Kouma mwa, mo enn self-employed, mo ti swete ki, komkwa, plito labesman sur le pri de alimantasion, ki sa 14em mwa la. Parski, par exanp, mwa, mo pa pou benefisie dan nanye, me mo ti swete ki bann kote manze, sa bes, parski mo ena kat zanfan, li pa fasil pou mwa. Larzan ki mo ena, li pa fasil, parski tou komision inn mari monte, e pli ale, pli monte. Par exanp, ki bann aliman ki, par exanp, ou ti pe atann ki bese ou? Par exanp, ena dile kom neseser pou lanfan, e fromaz, e osi kote diri, laviann, anfin, si maximum, ti pou pli mie pou noumem. Sa ti pou enn pli ed, parski get, par exanp, lekol pe rantre zanvie, nou bizin enn baz, tousala pou aste bann zafer lekol, me mintnan nou pe aste lanouritir plis ki sa. Me kouma nou pou zer sa? Li pa sifizan, me mo ti swete ki le gouvernman, li bes le pri le neseser. Pa enn pri ki pou perdi osi dan gouvernman, me enn pri ki nou tou nou sort gagnan. Lapopilasion sort gagnan. Get, par exanp, nou pran ladesizion pou nou sanz gouvernman. Se enn bon desizion, me nou le ki nou gouvernman osi, li dan nou kote osi, sirtou bann ti dimoun. Mersi. Ok, pou linstan, satisfe. E ti pe atann, ti pou bes enn tipe plis, me sa osi se bon. Eski sa li tous ou personelman? Wi, mwa personelman. Touzour enn ti plis pou noumem. Eski ou ti pe atann ki pri lesans ti pou bese sa kantite la? Anfet, non, mo pa'nn atann toutafe konbien li pou bese. Kouma mo pe dir ou touzour, li fer nou plezir, li'nn bese. Ben, mon opinion, se ke, bon, se enn bonn soz, parski, biensir, tan ki nou gagn larzan, se bon. E mon opinion osi, se ke bizin get dan lansam di pei osi, se ki, eski sa pou enn kiksoz pozitif ou a long term negatif? Ben, se poukwa mo panse ki ti bizin, kouma dir, lor enn baz, lor enn kriter kot vreman li kalkilatif, dan le sans kot si enn personn li ase eze, eski li pou neseserman bizin sa 14em mwa la? Mo panse ke ti bizin lor enn baz bien kalkile, bien reflesi, e biensir, le Morisien, zot pou kontan gagn ti 14em mwa, me gagn 14em mwa lor enn mwa, me ki reperkision sa pou ena pandan tout au long de l'année ou tout au long du mandat osi, pou pa dir. Me li bizin, kouma dir, bien reflesi. Me se enn bonn soz. Mwa, personelman, se enn bonn soz, parski nou pansioner, nouvo pansioner, bizin dir. Donk, mo panse ke li pou arondi enn tipe le fin de mwa, e se enn bonn soz, vwala. Ou pe antisip kanmem osi kelke konsekans? Ah wi, biensir, parski nou sir e sertin ki, dayer, le gouvernman, li ti inpe ezite, parski vi ki pena larzan a lakes, kouma zot pe dir, be, kelkepar, li pou tir sa. Li pou bizin tir sa larzan la kelkepar. Me se nou le Morisien, se nou, seki pey le tax e tou, se nou ki pou bizin pey sa kelkepar. Nou pa kone kouma, me nou pou pey li. Se bann konsekans ki pou arive, petet a long term, pou ena li, biensir, biensir. Mersi. Je vous en prie. Donk, ki ou lopinion par rapor a la konpansasion salarial, me osi par rapor a 14e mwa? Ben, écoutez, ça aurait été bien si tout le monde allait avoir, mais quand même, quand je pense globalement, on doit avoir la situation économique. Qu'est-ce qu'il y a à la banque, dans notre compte même, tout d'abord. Mais pour vous dire, je préfère à ne pas avoir pour ne pas subir les conséquences après. Dans les prochaines années à venir, s'il y a des trucs encore à monter, les prix qui vont fléchir, ben, je préfère à ne pas avoir, oui. Mais par rapport justement au prix des aliments en ce moment, vous pensez que cela aurait pu être réduit ? Bien sûr, j'aurais bien aimé que tout le monde en bénéficie d'un prix réduit, surtout pour les alimentations. Mais allons voir ce que le gouvernement a dit, quand on a écouté les médias, les ministres, quand ils ont donné leur explication. Quand même, on peut pas que dire oui, il faut baisser ça, il faut baisser les autres trucs. Quand même, il faut voir, il faut bien réfléchir comment on va gérer, comme le ministre a bien expliqué. Donc, Donc, selon vous, il suffit pas tout simplement de baisser les prix ? Voilà, c'est que baisser le prix, ça ne va pas vraiment, comme si, régler les problèmes. Mais peut-être il y a encore d'autres choses qu'on peut faire. Mais ça, je laisse dans les personnes qui sont bien, les personnes concernées à bien réfléchir là-dessus et emmener les bonnes solutions. Merci. Merci, madame. Anfet, ena enn ti lavantaz, parski nou bizin enn ti transpor pou nou roule. Nou pa bizin, enn ti zafer pe rant dan nou lakes, anfet. Pou 14em mwa la, li bon. Selman nou ti a kontan, on va dire, di kote kou lavi, on va dire, di kote sipermarse, dan nou panie, so ti kapav tir, bes inpe kiksoz, bann baz, on va dire, bann baz, bann pwason, poule, anfin, bann manze de baz, wi. Wi, si ti kapav tir inpe tax lor la, li ti pou bon mem pou tou, pou lepep mem. Lerla nou ti pou santi nou alez inpe. E le vre, zot pe donn nou, kan nou pe kalkil bien, zot pou vre konn avek nou. E lavi, de pli an pli, lavi pe vinn pli difisil. Sirtou bann zenn ki pe vinn deryer nou, li pa fasil. Ou pe koz lor bann pri ki pe ogmante, me ou, antan ki sef de fami, eski petet ou santi sa lafin di mwa, letan fini tir rasion? Wi, pa fasil ditou, hein. Li pa normal, hein, lafin di mwa. Kan nou pas. Kan nou al sipermarse ki nou fer la, nou trouv ladiferans, wi, wi, de kote pri, hein. Boukou de soz inn ogmante. Boukou, parski kan nou pas lor lakes, de trwa ti zafer ki nou pran, nou trouve li ser. Wi. Kapav pe donn 14em mwa, wi, se bon, me li ser, lavi ser. Nou pa kapav dir nanye lor la. Me ki nou pe bizin adapte nou, nou pran seki, nou pran le neseser. Apre, nou gete, si pa nou kapav pran bann ti sirplis apre. Me deza, nou bizin get bann neseser. De trwa ti zafer ki nou pe pran, kan nou pe pas lor lakes, nou pe trouv li. Nou pe trouv ladiferans lor pri. Ena boukou de soz ki'nn ogmante. Bon, nou ena enn transpor, lesans inn bese, wi, se bon. Me kelkepar, li bizin ena lot plas kot nou pou bizin, nou pou al pey li. La, nou pey li pou kase. Me bon, nou pe viv, wi, wi, nou pe kapav viv. Me seki tris ladan, get mwa, mo ena enn zanfan ki inn bizin, mo ena enn zenn ki kit Moris, inn ale, inn al travay deor. Parski lapey ki ti pe gagne isi, li vreman pa sifizan. Nou, nou pe bizin ed li. Nou, nou ti pe bizin ed li, kan ariv omilie lemwa, nou, nou pe bizin ed li. Me li sagrin pou mwa ki mo ena enn garson ek enn tifi, mo garson inn bizin ale. Me ayer, li gagn so lavi tre bien. Me tandi ki si li pe travay isi, lapey ki li pe gagne, nou, omilie lemwa, nou, nou bizin ed li. Alor ki kot li, kan nou pe dir, kan li ale, li al travay andeor, li pe kapav al an vakans, permet li al vakans, dan enn an, li pe kapav al vakans dan trwa pei diferan. Donk, vedir nou isi, nou pa kapav ditou. Ser nou sintir pou nou kapav. Parski nou pran loan, nou pran det, nou fer det. Nou bizin pey nou det, me nou bizin manze osi, nou bizin abiye osi. Donk, vedir ou ti pou, par exanp, swete ki ena bann lezot mezir pou bann zenn, se sa? Wi, pou bann zenn, parski li tris. Mo garson fek vini, anfin, sa lane la, li vini, li fer 15 zour. Me li bizin ale parski pandan lemwa de desanm, li pa gagn konze. Me li tris pou mwa ki apre 2 an ki mo'nn trouv mo garson devan mwa, me li bizin reale la osi, nou pa kone kan so, li'nn ale, li pa pou repey biye davion pou li retourne la. Pou nou trouv li dan enn an, dan toulezan, li pa pou pey biye davion pou li vini. Me li pe viv bien la, andeor, mo pa pou dir, anfin, li an Angleter, me li pe viv bien. Isi, mo ti pe per pou li, parski mo dir li pa ti sa otonom la. Me tandi ki ayer, mo get li, nou fer video call ar li, li bien. Li viv bien, li manz bien, li travay bien, li permet li de tou. Sof ki isi, li pa pou kapav fer li. Sa ki tris, nou pa kone kouma gouvernman pou fer, kouma sa pou deroule. Nou atann ki bann la, sa prosenn gouvernman ki nou pran la, nou atann ki zot kapav fer enn ti, anfin, nou kone zot pena baton mazik, nanye avek zot. Wi. Nou atann ki tou dimoun kapav soulaze enn tipe. Ok? Mersi. Bien kontan. Mo bien kontan gouvernman inn bes lesans, e mo ti pou bien kontan osi si li bes inpe bann prodwi kote alimantasion. Donk, touse personnelman par par sa bann desizion ki finn pran la, par exanp, bes pri lesans? Wi, wi, mo touse, mo bien eme, mo bien kontan. Parski kote kot mwa mem, mo zame ena loto. Me si pena lesans pa bese, nou pa pou kapav roule, me mo bien kontan. Gouvernman bes lesans. Eski ou panse ki ti ena lezot mezir osi ti kapav pran pou ed lapopilasion olie bes pri lesans e osi donn 14em mwa? Wi, ti kapav pran lezot mezir osi, kouma sa 14em mwa la. Ti kapav pa done mintnan, me pli tar ti kapav done. Me kote manze, tro boukou kiksoz ser, kote manze. Ti kapav bes inpe bann komision osi. Kouma dile, kot mwa mem, ena ti bebe, dile ti bebe ser, zot manze ser, kous ser, tou sa. Mo ti a bien kontan si gouvernman bes sa inpe. Mersi, madam. Orevwar. Alor, ki to panse lor pri lesans? Lor pri lesans, anfin, 5 roupi, li pa move, me nou ti pe expect plis. E, savedir, o kour de lane, mwa, se pa lane pase, se pa lane avan, linn mont par trwa kou, trwa fwa laswit, be, linn fer plis ki 10 roupi. Nou ti pe expect omwin enn 10 roupi lesans bese. Me nou konpran. Li pa fasil, tempo la so, li pa fasil. Li bizin get so lekonomi bien avan. Lerla kan li fini get lekonomi, li pou bese ankor dan lezavenir. Ka konpran. Ek, par exanp, 14em mwa? Bon, 14em mwa la, anfin, pena non, hein, mo pa trouv non, hein, demin, be, linn dir li pou done, be, li bizin fer so zefor, li pou done. Me eski sa mezir la kapav ed lapopilasion? Mwa, mo dir, enn dimoun ki pe gagn 14em mwa, pran sa kas la met dan kwin. Fer li vinn enn savings, gete ki ou pou fer. Kouma dir, fer kouma dir ou pe gagn so 13em mwa, ou 14em mwa, pran li, met li dan kwin. Fer enn savings, sipa enn zour ou anvi al enn lotel, sipa, kouma dir, o kour de mwa fevriye, nou tou kone lamer sek, ou kapav servi kas sa lepok la, sa osi. Me touzour, pa expect bel zafer avek enn, mem ansien gouvernman, mem nouvo gouvernman, pa expect bel zafer. Bon, mwa, pri lesans, mwa, mo trouve ti bizin bese. Right? Pri lesans ti bizin bese, dizon, average 15 roupi. 15 roupi. Kifer mo pe dir 15 roupi? Pa bes li enn sel kout net. Si pou bes li enn sel kout net, li pa pou bon. Pou ena bann, kouma mo dir twa? Bann problem, dizon, nou dir li koumsa, bann problem. Donk, mwa, personelman, mo dir li koumsa, be ti bizin bes li par 15 roupi. Pou bann konsomater, get kouma bann dimoun ki roul boukou, roul boukou lor koltar, pa ale, sipa fer long, long parkour, me pou zot, li pou pli benefik. Li pou pli benefik pou zot. E mwa, mo dir koumsa, e kan pou bes li, pa bes li enn sel kout net. Si pou bes li enn sel kout net, li pa pou bon. Dizon, nou met li 4 mwa ou 5 mwa, nek bes li, dizon, 2 roupi ou 1 roupi 50. Dizon, nou met li koumsa, e mwa, mo pou trouv li inpe pli korek. Inpe pli korek lor sa kote la. Ale. Bonzour. E ofet, kote 14em mwa ek kote besman di pri lesans, li bon, li bes pri lesans osi, me selman 5 roupi, li pa ase. E kote 14em mwa osi, li promet nou enn bann zafer, kote sa enn kou la, li pe partaz li enn manier kot li pou done ant de trans, seki mo konprann. Me li inpe sagrinan, kote bann la pran bann responsabilite, kot zot bizin tenir zot parol la. Eski petet ou ti pe atann bann lezot mezir osi, ki tous tou dimoun? Ofet, wi, ofet, li ti kapav get tou dan legalite parey. E de pa atann enn bann kote, enn bann kes kote nou ti anvi kote enn bann dimoun kot rant dan box osi. Me finalman, nou pa pe tann nanye lor la. Sa, li vreman mari inportan. E, be, nou va gete alalong kouma sa kapav kontigne osi. Nou get enn kou, nou la pou gete, pou swiv. E pandan 5 an, si li pa la, si li pa pe fer kiksoz, parey kouma Morisien, misie dir, boul li deor, be, boul li deor.